والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou tawfiq, nou finn reyni dan mehfil tilawatul Quran, dan mehfil zikr Allah e zikr Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avek niyat pou fer dua maghfirat, avek niyat pou fer isalu sawab. E kan nou dir avek niyat pou fer dua maghfirat, se pa selman pou bann dimoun ki fini gagn wafat, dua maghfirat nou gagn drwa fer li pou bann selwi ki vivan osi, e nou gagn drwa fer pou bann ki fini kit dunya. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou prezans dan sa mehfil la. Allah fer koboul tilawatul Quran, Dawood Sharif, Durood Sharif ki nou finn lir. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq e amal lor seki nou pe gagn lokazion aprann kom konsey ki Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou. Nou finn pas de premie semenn, oubien nou dir lamwatie dan enn premie mwa islamik, lemwa Muharram. Lamwatie de sa mwa la inn termine, seki ve dir, dan kelke zour ankor enn premie mwa ale, e sa kontigne 12 mwa, petet nou pa pou gagn letan panse kouma sa 12 mwa la fini pase. Letan al telman vit. Parmi bann sign Qiyama, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn an pou pase kouma dir enn mwa, e enn mwa pou pase kouma dir enn semenn, e enn semenn pou pase kouma dir enn zour, e enn zour pou pase kouma dir 1 er tan. Letan pou pas vit, se enn sign Qiyama. Dan enn moman kot letan pas vit, pou enn mousalman, letan, li bizin enn trezor ki li napa gaspiy li. Nou rant dan lemwa Muharram, e par mwa Muharram, se enn nouvo lane islamik ki'nn koumanse, lane 1444 Hijri. Lane 1444 Hijri. Nou kalandriye, se enn kalandriye Hijri, setadir li rapel nou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so deplasman depi Makka Mukarrama ver Madina Munawwara. Nabi Karim inn fer hijrat, Nabi Karim inn imigre, inn vinn dan Madina Munawwara. Allah so Rasoul inn viv 63 bann ane. 40 bann ane, Nabi Karim ti dan Makka Mukarrama, e a laz de 40 an, li gagn bann premie ayat Koran kom wahi, kom revelasion. Answit, li gagn lord pou transmet mesaz Islam. Allah so Rasoul koumanse a laz de 40 an. Pandan 13 bann ane, Nabi Karim ansegn Islam dan Makka Mukarrama, dan enn kondision bien, bien difisil. Finn ena persekision, finn ena tout sort insilt ki li'nn sibir dan Madina, dan Makka, ziska mem finn ena bann konplo pou asasinn Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, dan Makka Mukarrama. E plizier bann sahaba inn shahid. Allah so Rasoul inn gagn lord pou li fer hijrat. Nabi Karim, a laz de 53 an, li kit Makka pou li vinn dan Madina Munawwara. E kan li ariv dan Madina Munawwara, Nabi Karim viv pandan 10 bann ane dan Madina Munawwara. Lor 11em lane ki Nabi Karim inn ariv dan Madina Munawwara, Allah so Rasoul inn gagn so wafat dan Madina Munawwara a laz de 63 an, e so kabr sharif trouv dan Madina Munawwara. Nou fer dua Allah donn nou tou sa lokazion, nou donn nou prezans dan Makka Mukarrama e dan Madina Munawwara. Nabi Karim, kan linn fer hijrat, inn ariv Madina Munawwara, se sa levennman. Atraver sa, Hazrat Omar radiyallahu anhu pli tar, linn desid pou koumans nou kalandriye par sa. Alor, kan Nabi Karim inn fer hijrat, inn ariv Madina Munawwara, 1 an, 2 an, 3 an, li ale mem koumsa. Zordi, se 1444 bann ane depi ki Nabi Karim ti ariv dan Madina Munawwara. E sa 10 bann ane ki Nabi Karim inn fer dan Madina Munawwara, se 10 bann ane bien, bien inportan. Mousalman, si nek aprann sa, si mousalman li nek reflesir lor bann prinsip, lor bann konsey, lor bann leson ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn done dan Madina Munawwara. Nabi Karim, kouma linn organiz lavi enn mousalman? Kouma Nabi Karim inn met lord dan lafami mousalman, dan lakaz mousalman? Kouma Nabi Karim inn organiz sosiete islamik? Ki bann konsey ki Nabi Karim inn donn mousalman? Si nou swiv sa konsey la, boukou nou bann problem rezoud. Dan sa 23 bann ane ki Nabi Karim inn akonplir so mision profetik, mo'nn dir ou, 13 bann ane sete dan Makka Mukarrama. Dan Makka Mukarrama, trwa kiksoz inportan ki Nabi Karim inn ansegne, sete ki ete, kisannla Allah, e ki kalite iman, ki kalite akida mousalman bizin ena konsernan Allah. Answit, linn explike ki ete Rasoul, ki ete Nabi, inn ansegn mousalman ki nou akida, ki nou krwayans konsernan Nabi, konsernan Rasoul. E trwaziem kiksoz ki Nabi Karim inn aborde kan li ti dan Makka Mukarrama, sete konsernan axirat. Inn fer konpran nou lavi lor sa later la, li napa enn lavi eternel. Nou pou bizin kit sa dunia la. Alor bann kafir, moushrik dan Quraysh, bann la osi zot kone ki nou pa pou res eternelman lor sa later la, nou pou viv kelke tan, apre nou pou gagn nou lamor. Me le problem, bann la ti krwar ki kan nou fini gagn lamor, be, kouma dir, fim la inn fini la mem, zot panse pena pou rann kont devan Allah, pena pinision dan axirat, pena sawab dan axirat. Alor Nabi Karim inn koriz sa konsepsion la, inn fer kone ki apre nou lamor, nou ena pou rann kont devan Allah. E akoz sa, mousalman, dan so kalima mem, kan li exprim so iman avek detay, li dir, "Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala." Apre, dernie ler, nou dir, "Wal ba'thi ba'dal mawt." Antan ki enn mousalman, nou amenn iman ki apre nou lamor, nou pou et releve e nou ena pou rann kont. Rann kont pou ki zafer? Parfwa, nou, nou krwar ki nou pou rann kont dan axirat zis konsernan namaz, roza, zakat, haj, ki an realite, li napa vre. Pa zis konsernan ibadat ki Allah pou poz kestion. Nou pou bizin rann kont pou nou lavi komansman ziska lafin. Apartir ki nou vinn laz baligh, ziska ki nou kit sa dunia la, osi lontan ki nou ti ena konsians, osi lontan ki nou ti sin despri, kouma sa lavi la inn pase, ki nou fer ladan, nou ena pou rann kont pou sa lavi la. Alor, dan Madina Munawwara, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn kontigne explik sa, ki ete Allah, ki ete Rasoul, ki ete axirat. avek boukou plis detay, e anmemtan linn explik lavi enn dimoun. Tou seki ena dan nou lavi. Si li manze, bwar, Nabi Karim inn ansegne ki, kouma bizin manze, bwar, e ki kiksoz gagn drwa manze, ki kiksoz gagn drwa bwar. E ki kiksoz pa gagn drwa manze, pa gagn drwa bwar. Nou ena labiyman, Islam, Nabi Karim inn ansegn nou ki ete labiyman enn mousalman. Inn montre nou kouma nou bizin viv lor sa later la, kouma nou bizin travay, si Allah inn donn nou enn faver, ki nou bizin fer, e si enn moman difisil vini, kouma nou bizin konport nou. Nabi Karim inn regilariz lavi enn dimoun komansman ziska lafin. Alor, parmi bann kiksoz ki Nabi Karim dan Madina Munawwara linn met lanfaz, kan inn fer hijrat, inn organiz mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann priorite ki linn done sa lepok la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, apre konstriksion masjid, Nabi Karim inn fer bann dimoun tourn ver masjid. Me anmemtan, Nabi Karim dir, apre bann ibadat ki Allah inn fer farz, ki bann lezot devwar ki nou ena? Nabi Karim inn ankouraz bann mousalman pou travay. Travay, travay dir pou kapav amenn nouritir dan zot lakaz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, anmemtan, letan inn ariv dan Madina Munawwara, linn ankouraz bann mousalman ki kapav fer nika, ki kapav marye, Nabi Karim inn ankouraz bann la fer nika, marye. E kan inn fini marye, kouma nou pou asim responsabilite antan ki epou? Kouma nou pou asim nou responsabilite ki antan ki epouz? Kouma nou pou asim nou responsabilite antan ki enn mama, antan ki enn papa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn eklersi sa bann pwin la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek bann misie, li dir, "Khayrukum khayrukum li ahlihi." Meyer parmi zot, se selwi ki bon vizavi so madam, so zanfan. Islam inn montre nou donn enn bon tretman, enn tretman rezonab a enn madam. Dan Koran dir nou, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Azir bien avek madam la. Donn li enn tretman rezonab. E konsernan sa, Allah pou poz nou kestion, kouma to'nn tret to madam e kouma to'nn tret to zanfan lor dounia. E koumsamem madam la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn responsabiliz li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sa madam mousalman ki arive gagn lamor dan enn tel halat, dan enn tel leta, ki so misie satisfe avek li, li pa donn lokazion so misie ena okenn repros, Nabi Karim dir sa madam la, li rant dan Jannat par ninport ki laport ki li anvi. Nabi Karim inn met lord dan lavi enn dimoun. Kouma nou bizin elve nou zanfan? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn ansegn nou sa. Sa zanfan la, zordi, si nou ena bann problem, se ena enn mankman dan nou tarbiyat vizavi sa zanfan la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn montre nou kouma nou bizin azir vizavi enn zanfan. Islam, li napa dakor ena violans kont bann zanfan dan ninport ki form. Okontrer, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith, kan li pe montre nou responsab vizavi enn zanfan, anmemtan linn montre nou et responsab, et respektab vizavi enn vie dimoun. Nabi Karim dir, "Laysa minna." Sa dimoun la, li pa ansam avek nou. Sa dimoun la, li pa dan nou jamaat sa. Bann sahaba dir, "Kisannla, ya Rasulallah?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man lam yarham saghirana." Selwi ki napa ena raham lor nou bann tipti, "wa lam yuwaqqir kabirana", e li napa respekte nou bann gran, sa de kalite dimoun la, zot napa ansam avek nou. Pou fer nou konpran ki Islam inn met lanfaz lor pitie vizavi bann zanfan e ena respe pou bann gran. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan hadith li dir, selwi ki napa ena respe pou nou bann ene, sa dimoun la koumsi ti ena enn lasenn Islam dan so likou, linn tir lasenn la, linn zet li. Setadir, an dot mo, dimoun la, li pe tourn ledo avek Islam. Respekte bann gran. E lerla nou pou trouv dan Madina Munawwara, souvan, kan finn ena lasesres, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn reyni bann sahaba pou fer dua pou ki Allah anvway lapli. Kan bann sahaba inn reyni, Nabi Karim dir fer bann tipti zanfan vinn devan e fer bann vie dimoun vinn devan. Nabi Karim dir fer sa bann la vinn devan, parski akoz bann la mem Allah pou fer raham lor nou e nou pou gagn lapli. Allah fer raham lakoz bann tipti zanfan, parski bann la, zot inosan. Allah fer raham lor nou akoz bann vie, parski bann vie dimoun, tre souvan zot mazour, zot nepli ena kapasite pou kapav fer bann travay ki zot ti bizin fer, zot ti kapav fer, zot ti ena labitid fer. Alor Allah li fer raham lor bann la. Nabi Karim fer sa de kategori la vinn par devan, pou ki par zot barakat Allah fer koboul dua. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ansam avek nou lavi lor later, linn montre nou ki ete lamor. Kan enn dimoun linn gagn so lamor, ki ariv li apre? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam linn montre nou, kan enn mousalman, li ankor vivan, nou devwar, nou bizin ed li par tou bann mwayin ki nou kapav. Si li malad, nou esey ed li. Si li bizin manze, nou esey donn li manze. Si li bizin linz, nou donn li linz. Si li dan enn difikilte, nou rezoud so problem. Nabi Karim dir, selwi ki rezoud enn problem pou enn dimoun dan dounia, Allah rezoud 10 problem pou li dan axirat. Inn fer nou konpran kouma nou bizin viv avek bann frer ser mousalman. Anmemtan, linn montre nou, si arive dimoun la inn gagn so lamor, enn mousalman sa, ki nou bizin fer pou sa dimoun la? Partisip dan rousl, dan met kafann, partisip dan janaza, sarye li, amenn li, fer dafn. Kan fini fer dafn, Nabi Karim presizeman li dir, fer dua avek Allah pou sa dimoun la, parski dan so kabr pou koumans poz li kestion la. Setadir, ou pe ed enn mousalman dan sa moman difisil ki li pou ete dan so kabr. Kan nou fini fer dafn, nou fer dua, la osi Nabi Karim dir nou, nou devwar vizavi mousalman la, li pa'nn fini avek sa. Regilierman fer dua magfirat, fer isal sawab. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ummati ummatur marhuma." Mo umma, se enn umma marhuma. Bann sahaba dir, "Ki ete marhuma?" Nabi Karim dir, "Mo umma, se enn umma, kan li gagn so lamor, letan li rant dan so kabr, li rant dan so kabr avek boukou gouna. Me selman letan li sorti zour kiyamat, pena okenn gouna lor so kont." Bann sahaba dir, "Bima dhalika ya Rasulallah? Kouma sa arive, ya Rasulallah?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Bistighfaril mu'minina lah." Par dua magfirat ki bann mousalman fer pou li, par barakat sa dua magfirat ki dimoun inn fer la, Allah pardonn tou so bann gouna. Linn rant dan so kabr avek boukou gouna, me dan meydan hasr, letan li sorti, pena okenn gouna. Si Allah inn fer koboul nou dua magfirat, alor li napa inposib ki sa dimoun ki'nn mor, inn kit dounia avek boukou gouna, me dan meydan hasr li leve pena okenn gouna. Akoz sa, Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou ena sa prinsip, fer dua magfirat pou bann vivan osi, e nou fer dua magfirat pou bann ki'nn fini mor. Allah Rabbul Alamin, li fer koboul sa mehfil la, e Allah fer magfirat tou bann pros de lafami ki'nn gagn zot wafat. Allah subhanahu wa ta'ala li donn zot shafaat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e Allah donn zot enn gran darja dan jannat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.